Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տանք իր խօսքին համար, Սուրբ Հոգւոյն այդ մեծ պարգեւին, նուէրին համար, որ մեր ներսիդին կը բնակի, մեզի ամէն ճշմարտութեան կ'առաջնորդէ, եւ մենք ալ ամէն ուրբաթ Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, կը խորհրդածենք, որպէսզի մեր հաւատքը շինենք ողջամիտ վարդապետութեան վրայ եւ ամէն հովերէ ասդին անդին չտարուինք։ Ճշմարիտ հաւատքը, ճշմարիտ գիտութեան հետ միասին հաւատացեալին կեանքը պտղաբեր կը դառնայ եւ Աստուծոյ պատիւ կը բերէ եւ անոր անունը կը փառաւորէ։ Այնպէս որ պիտի շարունակենք Թեսաղոնիկեցւոց թուղթին շարունակութիւնը, առաջին չորրորդ գլուխն էինք, ուրեմն 16-րդ համարէն պիտի սկսինք։ Անցեալ նախորդ համարներու մէջ Պօղոս առաքեալ յափշտակութեան մասին կը խօսի։ Նախ ննջեցեալներ յարութիւն պիտի առնեն եւ ետքը մենք, որ ողջ մնացած ենք, պիտի յափշտակուինք, կ'ըսէ առաքեալը։ Եւ այս ուղղութեամբ բաւական խօսեցանք։ 16-րդ համարը այսպէս կ'ըսէ. «Ետքը մենք ալ, որ ողջ մնացած ենք, անոնցմով մէկտեղ պիտի յափշտակուինք ամպերով Տէրոջը առջեւ ելլելու օդին մէջ, եւ այնպէս յաւիտեան Տէրոջը հետ պիտի ըլլանք»։ Այս համարի մէջ ցայտուն ճշմարտութիւններ կան, կ'արժէ նկատի առնել։ Մէկ, կ'ըսէ. «Մենք ալ, որ ողջ մնացած ենք»։ Մենք ըսելով, առաքեալը հաւատացեալներուն կ'ակնարկէ։ Որո՞նք են հաւատացեալները։ Անոնք, որոնք կիրակիէ կիրակի եկեղեցի կը յաճախեն։ Ոչ։ Անոնք, որոնք Աստուծոյ գոյութեան կը հաւատան։ Ոչ։ Անոնք, որոնք Յիսուսի աշխարհ գալուն, անոր հրաշքներուն կը հաւատան, երբ որ մէկը կը հաւատայ, թէ Յիսուս բարի վարդապետ մըն էր, լաւ ուսուցումներ տուաւ, հրաշքներ կը կատարէ, ես կը հաւատամ, Յիսուս եկած է, այո, ապրած է, յարութիւն առած է, պատասխանը ոչ է։ Ասոնք բոլոր մարդիկ այս բաներուն կը հաւատան։ Հաւատացեալը Աստուծոյ խօսքի լոյսին տակ պիտի տեսնենք, թէ ով է։ Ուրեմն, որո՞նք են հաւատացեալները հարցումին պատասխանելով, կ'ըսենք, Աստուածաշունչը հիմք ունենալով, Քրիստոսի մարմինը եղող փրկեալներն են։ Անոնք են, որ Աւետարանի բարի լուրը լսելով հաւատք ընծայած են, իրենց լսածին եւ Աստուծոյ կողմը անցած են, մեղքը թողած են։ Անոնք են, որ սրտի որոշումով Աստուծոյ համար կ'ապրին, որոնք կենդանացած են, մեղքերու եւ յանցանքներու մէջ մեռած էին, սակայն յարութիւն առնելով, կենդանանալով Քրիստոսի հետ կ'ապրին։ Տէրը միայն իր մարմինը, հարսը եղող եկեղեցին վեր պիտի առնէ եւ ոչ թէ անոնք, որոնք առ ի պարտականութիւն կիրակիէ կիրակի եկեղեցի կը յաճախեն։ Ոչ Աստուծոյ խօսքը կը յարգեն, ոչ կը կարդան, ոչ կը հնազանդին, ոչ Աստուծոյ կամքով հետաքրքրուած են։ Աստուած իրենց համար վերջին տեղն է։ Առաջին տեղը իրենց համար կը գրաւէ կեանքը ապրիլ, ֆիզիքապէս մարմինին ցանկութիւնները գոհացնել, մարմինին համար ապրիլ։ Ուրեմն, Տէրը իր հարսը եղող եկեղեցին, իր մարմինը եղող եկեղեցին վեր պիտի առնէ, հոս որ կարդացինք։ Տէրը եկեղեցիներուն ցուցակին վրայ գրուած անուններուն պիտի չնայի, սիրելիներ։ Ան կրօնքներով ու համայնքներով չզբաղիր։ Անոր չի հետաքրքրեր որ համայնքին պատկանիլդ, ոչ ալ նուիրումդ եւ ծառայութիւնդ այդ համայնքին։ Տէրը ոչ կը շուարի, ոչ ալ կը խաբուի։ Ան ըսաւ. «Ես կը ճանչնամ իմիններս ու կը ճանչցուիմ իմիններէս»։ Հետեւաբար, հաւատացեալը մէկն է, որ Քրիստոսի կը պատկանի, եւ Քրիստոսի համար կ'ապրի, զայն ընդունած է, անոր թագաւորութիւնը, հեղինակութիւնը, տէրութիւնը իր կեանքի մէջ ընդունած է եւ Աստուծոյ խօսքով կը սնանուի եւ կ'ապրի իր փառքին համար։ Երկրորդ, այս 16-րդ համարին մէջ յայտնի եղող ճշմարտութիւնը, ֆիզիքապէս երկրի վրայ ապրող հաւատացեալները պիտի յափշտակուին։ Այդպէս կարդացինք։ Կ'ըսէ. «Ետքը մենք ալ, որ ողջ մնացած ենք, անոնցմով մէկտեղ պիտի յափշտակուինք»։ Ինչո՞ւ համար պիտի յափշտակուինք։ Պատասխանը՝ երկրի վրայ ապրող հաւատացեալներ շատ լուրջ եւ դժուար պարագաներու մէջ պիտի գտնուին եւ Տէրը բռնի ուժով արագօրէն պիտի խլէ, յափշտակէ զանոնք։ Որո՞ւ ձեռքէն պիտի յափշտակէ։ Երբ կը կարդանք «պիտի յափշտակուինք», ուրեմն որո՞ւ ձեռքէն։ Այս չար աշխարհի դրութենէն, սիստեմէն, զոր կը գտնուի Անտիքրիստոսի հսկողութեան տակ, եւ ասիկա երթալով աւելի ցայտուն կը դառնայ այս ճշմարտութիւնը, հաւատացեալներ, անոնք, որոնք Սուրբ Գիրքը կը սերտեն, Աստուծոյ հետ հաղորդակցութեան մէջ են, անկեղծ սրտով լաւ կը հասկնան աշխարհի վիճակը, թէ ով կը կառավարէ այս աշխարհը։ Արդեօք պիտի յափշտակէ, երբ Սատանան երկիր իյնայ պաշտօնապէս Անտիքրիստոսի միջոցով յայտնուի, ըստ Յայտնութեան գիրքին, որ կ'ըսէ. «Վայ երկրի բնակիչներուն, վասն զի Բանսարկուն ձեզի իջաւ, որ շատ բարկութիւն ունի, գիտնալով որ քիչ ժամանակ պիտի կենայ»։ Յայտնութիւն 12:12։ Քիչ ժամանակ ըսելով, ոմանք կը հաւատան նկատի առնելով մեծ նեղութեան շրջանին 7 տարի, ուրիշներ՝ 3,5 տարի։ Երրորդ կէտը, որ կը տեսնենք, յաւիտեան Տէրոջ հետ ըլլալու ճշմարտութիւնը։ Կ'ըսէ՝ օդին մէջ։ Օդին մէջ ըսելով, պէտք չէ հասկնանք, որ մեր յաւիտենականութիւնը օդին մէջ պիտի անցընենք։ Օդին մէջ երկինքը հասկնալու ենք, սակայն ո՞ր երկինքը։ Աստուածաշունչը երեք երկինքներու մասին կը խօսի։ Առաջին երկինքը, ուր ամպեր կան, թռչուններ ու օդանաւեր կը թռչին, երկրորդը՝ մոլորակային երկինքը, ուր տեսանելի եւ անտեսանելի մեծ ու փոքր բիւրաւոր աստղեր կան։ Իսկ երրորդ՝ Աստուծոյ աթոռը եղող երկինքը, ուր բիւրաւոր հրեշտակներ կան, հաւատացեալներուն վերջնական վայրը։ Պօղոս առաքեալ երրորդ երկինքը յափշտակուեցաւ, սակայն չկրցաւ խօսքեր գտնել նկարագրելու այն ինչ որ տեսաւ։ Եթէ կարդանք Երկրորդ Կորնթացիներու 12-րդ գլուխը, 2-էն 5 համարները, կ'ըսէ. «Մարդ մը գիտեմ Քրիստոսով»։ Այստեղ առաքեալը «մարդ մը գիտեմ» ըսելով իր անձին կ'ակնարկէ, սակայն չ'ուզեր անունը տալ, իր հեզութեան, խոնարհութեան պատճառաւ չ'ուզեր ինքզինքը ներկայացնել որպէս թէ Սուփըրմեն մըն է, այնպէս որ կ'ըսէ. «Մարդ մը գիտեմ Քրիստոսով, 14 տարի առաջ, եթէ մարմինով էր, չեմ գիտեր, եւ եթէ առանց մարմինի, չեմ գիտեր, Աստուած գիտէ, որ այնպիսի մէկը յափշտակուեցաւ մինչեւ երրորդ երկինքը, մինչեւ երրորդ երկինքը։ Ու գիտեմ այնպիսի մարդ մը, թէ մարմինով եւ թէ առանց մարմինի, չեմ գիտեր, Աստուած գիտէ, որ դրախտը յափշտակուեցաւ ու լսեց չպատմուելու խօսքեր, զորոնք մարդու արժան չէ խօսիլ։ Ես այնպիսին համար պիտի պարծենամ», կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Ուրեմն, առաքեալը այնպիսի տեսարաններ տեսաւ, այնպիսի վիճակ մը, վայր մըն է, որ չկրցաւ բառեր գործածել։ Առաջին երկու երկինքները նիւթական են ու պիտի կործանին։ Երկրորդ Պետրոսի 3-րդ գլուխին 10-էն 10-րդ համարը այս ճշմարտութիւնը կը հաստատէ։ Կ'ըսէ առաքեալը. «Սակայն Տէրոջը օրը գողի պէս պիտի գայ, որ ատեն երկինք սաստիկ շառաչիւնով պիտի անցնի ու տարերքները բռնկած պիտի լուծուին, երկիր ալ ու ինչ գործեր որ անոր մէջ կը գտնուին, պիտի այրուին»։ Ուստի, որովհետեւ այս ամէն բաները պիտի լուծուին, ձեզի ինչպիսի մարդիկ ըլլալ կը վայելէ, սուրբ վարմունքով ու բարեպաշտութեամբ սպասելով ու արտորալով Աստուծոյ օրուան գալուն, որուն մէջ կ'ըսէ, որուն մէջ երկինք կրակով այրուած պիտի լուծուի ու տարերքները բռնկած պիտի հալին։ Հոս երկինք ըսելով մոլորակային երկինքին կ'ակնարկէ։ Իրապէս անուշ կը հնչեն մեր ականջներուն եւ այնպէս յաւիտեան Տէրոջը հետ պիտի ըլլանք խօսքերը։ Երանելի է այն հաւատացեալը, որ այս յոյսով կ'ապրի։ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք դարձեալ 16-րդ համարէն եւ պիտի վերջացնենք 4-րդ գլուխը։ Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, քաջ ըլլանք, մինչ աշխարհի մէջ նեղութիւններ, դժուարութիւններ կան, բայց մեր յոյսը Տէրն է, կը սպասենք, որ ան գայ եւ մեզ իր քովը առնէ։ Այո, առաքեալը կ'ըսէ, անոնք, որոնք այս խօսքերը կը կարդան Յայտնութեան գիրքի մէջ, թող ըսեն. «Ամէն, եկուր Տէր Յիսուս»։ Այս պէտք է ըլլայ մեր ամէնօրեայ խօսքը։ Տէրը ձեզ խաղաղութեան մէջ պահէ եւ իր հոգիովը առաջնորդէ ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։